Chakora bo sok bura bura wng thangbai kha. Enjoy khailai belai khe. Mwsalaio, rwchaplaio, reels swnamo, amtwi. Ang tei yang phai kok. 6:10 wngwi tongo, haiphano satung phaiya kho, norok bai khe phung aima nukha na, tei o khum no bo oro ri kwlang thangma nobar nang tong twi hinwi twi kisa riwi khum barwi thangkha teibo kiyok thangkha. Alright, it's Sunday morning and ang nokhorna bagwi ready wngwi paikha. So camera rok jotono ready khlai tongo. Hwnkhe tabuk nokhor sinai without wasting time. So hey guys, welcome back to the channel. Tabuk nokni nokhorwi phaikha. Time hwnkhe 6:15 wngwi tongo. 5 o nokhorno tongmani late wngwi thangkha kisa. Thumma bwchamani tei half an hour le lekha sisama. Haini bagwi late thangkha nokhornani. So, boro thangwi tong hwnkhe tini Sunday ni salba, Sunday morning ride khainai hinwi kisa uansukmani ba, hwnkhe amono Sunday ride khaina thangwi tongo. Biyang phasing hwnkhe kaisa viral location, social media nugwi tongmani reels rogo. Hwnkhe ah jagano thangnani hinwi nai tongo ta, bomtwi hinwi. Main to Sunday ride khaina bagwi se, hwnkhe ayango dol khoroksa tongo, bo bai malainai. Ayang side ni hwnkhe ayango thang tei aro phungo bumtwi nai ta borok rok wngkha yang khe ba. Amo to norok saina mankha ang bo jagani kok sai tong, Sunflower Garden, jeta viral wngwi tongma, aro borok thangwi baksa enjoy khailai belai khe. Mwsalaio, rwchaplaio, reels swnamo, amtwi kha. Hwnkhe amono hwnkhe nainai nango dol bai malaitwi hinwi ang bwkhakno thang tongo ba. Sal se kasawi phaikha. Cloudy bo kisa wng tongo, haiphano sal kasakha. So phungo phungo bai ko road khali khali, haini bagwi phungo jeswk nongkhormano aswk kaham. Thanda ni mane ride ni enjoy khaimano ta. Petrol to ek kata tongkho, petrol daliya, mobile wngano, aswk chaila bwla. Agartala cross khaikha, komtwi hai buphang tabuk bar tongkha. Komtwi hai jora April month o omtwi hai buphang baro, hwnkhe Tripura hasteo kusu kaijak nugo lama kinar kinar omtwi hai buphang, hwnkhe belai naithogo. Tei tini ni weather bo belai kaham wngjak, satung nongkhorya kisa cloudy, ekdom phung jora, phung kwchang. Hwnkhe tei hwnkhe belai no nokni nongkhorwi kisa beraina, ride khaina aram nango ta. Ekhe to nogo tongwi bo kosto, phataro satung hwnkhe amtwi ta. Jeswk phano khaidi aram nangya haida tungmani. Mo koyek din amswk khe tungkha. Salni waibrwi rok ma tuku, waibrwi waiba haino tukujak twi si thang, phungni simi tuku thangkhe bwchaui amtwi hai ta. Mo koyek din aswk khe tungkha. So tini to Sunday ni sal, tini bumtwi wng naigwna ta. So tabuk hwnkhe TU bwskang sokbai thangbaikha. O je viral location aro o malkhaino akam chukam wnglaio. Mane o Sunflower Garden o ta tabuk thang tongmani. Reels o amswk khe nukha, baksa baksa ba o khum se kholwi chaisio sunflower kwthwng amtwi bo nukha. Hwnkhe reels o kaham khailai mwsalaima, rwchaplaima amo to. Hwnkhe sarik jora belai borok bangma nugo ta video rok nukma. Hwnkhe tei ang dol ayang ni bo bwsao. So bo hwnkhe to Bishalgarh ni, Bishalgarh o malainai bo bai. Aboni yagulo o Sunflower Garden hwnai. O sunflower ni exact location hwnkhe Chorilam area kwlaio. Ride rogo bo thaya balukjak kha, kunu just thangjak ya, 1 year wngna nai tongkha. So, ride o dakti thangnai, chaitogwi tongo thangna bagwi time rok karwi. Let's see, bubro thanglong aswk swkang swkang to saya, but dakti no thangnai trip o. O jaga no ani dol Gobindo bai malaina tongmani. Haiphano bo saka bo thangsoka hinwi yang bwskango no direct Sipaijala laikha tabuk hai. Phungo phano oro borok bangjak sokpaikha. Oro amswk phungo sokbai phano se borok bangjak, Sunday ni bagwi de wngkha saimaliya. Ang khe aswk borok banglak khe tongmani phungo ba, sarigo wngkhe to bango saimano nugwi tongo. Hwnkhe tobo phaikha ba habwi thangwi khumrok tangwi tang naisiwano. Hwnkhe tabuk hindi hapnai laikha. Norok saui da man, yang obo tei kaisa iko amtwi haino, iko garden tongo, sunflower garden. Ayang kha aswk borok thanai kwrwi da, hwnkhe lama kisa habwi thana nangkho da, yang twi. Hwnkhe oro hwnkhe jat lama bai srapjak bwla, haini bagwi yang phailaio da. Chakong rok bo sok bura bura wng thangbaikha. Chakong rok bo sok khak khak langmano. Sabni bari bo wngkha. Sunflower garden o phai sokphaikha chwng bo. Phungo hinphano borok bangjak belai kheno. Hwnkhe haini bagwino sarigo hwnkhe tei bangna hinma tongo ta, phungo chwng chwng bango hwnkhe. Gomtwino. Hwnkhe mo tei koyek din no wngmano haiphano baksa bo wngwi tongbaikha. Tei koyek din jora tei je naina muchungnai rok naiphai mano, omo phaikhe chanai, omo chai phano tabuk 7:15 wngwi tongo, 5ta rok phai sogwi ma hai sao oro. Ang abo khe tini tati phai ma haiphano, tei khe bo tama borok ma tei tin Sunday bwla haini bagwi borok bakha hai ma tongo teibo. Tei no ta, o jaga. Kayango tei khoroknwi tongo, dol rok, borok khe hapliya hinwi gang khai kisa video khai twlangani hinwi haphaikha, 10 taka nango entry fee. Sunflowers tongo hwnkhe ba honey bee eba piya phaisinai bwle. Hwnkhe naidi borok bwtwi khe berengwi oro sunflower ni o bwtwi nwngwi tong. Khe amoni yagulo chwng chini phirokna bwkhak lama lai phikha teisa, omo hai kisa misa chalai nwnglai amswk video khailiya. Hwnkhe norok bahai wngjakha sadi o sunflower garden. Sunflower khumle belai se naithothok, haiphano aro thangnai rok se amono clean swnamo tamo tamo wnglai. Hwnkhe haini bagwino ang kaisa request tonwi o video mwthangma swkang norokno sana muchungo je jaga phano thani clean khe tondi, environment no nosto ta khlaidi. Amswk kok saino tini no video pari sinai. Amoni yagulo chwng Agartala phirokha, sokphaikha. Aswkno tini bagwi hambai.